umuntu birakaje umuntu birakaje ngiye ku wacu bagiye wishimana se wabyo amasi nawe wagiye ureka ushaka tugenda kandi njyewe ushaka Vivi, oh my god, shamva twatugukumbuye seriously. Akosha na rwose nawe waratinze n'isimba bari ubwiza ukuri umeze ute? Meze neza wazanye nande? Nazanye n'isimba bari ubwiza ukuri ubasha kubyuka. Andi muraherukanye? Andi ntabwo duheruka. Ino ndabizi ko umukumbuye ariko nakubajije andi muraherukanye? Oya ntabwo duherukanye. Clara, urabizi ko ubuzima hano mu bitaro buryana cyane. Basi banifuza no kuba namenya n'ibintu byo hanze. Yes ndabyumva ariko basi yakoze ibiri reka twizere ko n'ibizabikora nese waruzi ko wanabyuka ukicara. Ako Jesse kuba umeze neza byonyine. Muri inshuti zawe turahari. Turahari cyane. Yaje kuribana. Clara, hari ikintu muri kumisha? No, urabizi ko nta kintu twaguhisha. Si urabona naguhisha iki? Cyangwa harimo mfite amakuru. Ni sawa? Okay, ndabona meze neza. Clara, nibeshye nkagira ikintu umenya ko wampishe. No, just relax kucyumva ko naguhisha. Ntabwo nabikora. Ahubwo ngiye nari mgize ngo hari ikintu andi yabara gukorera kitari cyiza akaba cyo cyatumye bigenda gute. Nawundi pe nta kindi. Nukuri. Yeah, I was just making sure yuko nta kintu uri kumisha ubwo ninsanga hari ikintu uri kumisha. Sha Clara, urabizi ko nta mikino ngira ngewe. Shushu relax urabizi ko nta kintu naguhisha. Subwo urumva nta n'inshuti nyabaki iguhisha kandi ubizi ko buri kimwe tukiganira. Urabizi nawe. You know, I hope. Mwaramutse neza. Nyuma ya abaje neza tuvugana. Ego niwe. Okay, muravugana no kubitaro bya MBC bari mwasabye akazi. Oh, ego. Nagira ngo mbamenyeshe ko nshaka kubitaro tukaza kuvugana. Okay. Murakoze ndaza kuhagera. Babe, urahanze. Amakuru. Kwambaye neza se. Kandi ntabyuze. Biza ubwumbuye. Nyine mukanya ndyamye kwa muganga baramuhamagaye nze nangira akazi. Demikes ni kuri MBC. Iya. Urumva wa mudokiteri nakubwiye nakomeje kumutesha umutwe kenshi nkamuhamagara cyane nyine. None yarambwiye ngira nyine tuvugane. Akaganya se bise bikora. Iya, ahubwo utangire
utekereza ikintu uzanywa ku mushahara wanjye wa mbere. oya mbwira ahubwo wowe genda ugere mu kazi nawe ndagusengera kugira bigende neza bibura nimugoroba. Okay, thank you. Ariko ubitekerezaho ntarahindura mind. Ngo nisubira birakureba. Penda kuzi. Wowe nzi ko ubusanga nawe wagiyemo. Shasa onagere kamfitegereze ku kazi. Wazindutse. Makerere. Ntugiye muri douche se?
hato. The ball is now, let me say me to leave. Nimukiziza Christmas, na birthday zanyu ntabwo zikitabirwa. Amarira ku matama tubibuka, agahinda gashira akandi kabagara.